Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir untuk Anda di channel Tanaman Obat Herbal. Di channel ini kami selalu menyuguhkan video-video yang berisikan tentang informasi yang menarik, bagaimana cara mengatasi berbagai keluhan kesehatan dengan menggunakan bahan-bahan herbal. Bagaimana kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu sehat serta selalu dilimpahi rizki yang banyak dan berkah. Sedangkan untuk Anda yang baru saja bergabung bersama kami, saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang. Caranya sangat mudah, hanya dengan menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, maka Anda akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari kami. Oke sahabat YouTube, tentunya Anda sudah sangat mengenal bahan-bahan herbal atau bahan dapur yang berada di tangan saya ini. Seperti diketahui, bawang putih adalah salah satu bumbu dapur yang paling sering digunakan dan juga paling berkhasiat. Bawang putih ini mengandung enzim alisin yang mampu mengatasi berbagai penyakit dan juga masalah kulit. Baik dikonsumsi secara mentah maupun matang, dioles ataupun diambil sari-sarinya, kandungannya tetap memberikan manfaat yang besar. Salah satu manfaat bawang putih yang bisa digunakan untuk kesehatan kita adalah untuk mencegah masuk angin dan juga batuk. Karena menurut penelitian, mengkonsumsi bawang putih secara teratur bisa menurunkan risiko terkena masuk angin dan batuk sampai 50%. Cara mengolahnya pun sangat mudah. Pertama-tama siapkan 3 siung bawang putih, kupas kulitnya, kemudian cuci hingga benar-benar bersih. Kemudian tumbuk bawang putih ini hingga benar-benar halus, lalu kemudian seduh dengan 1 gelas air hangat dan langsung Anda minum. Jika Anda rutin meminum ramuan ini, niscaya Anda akan terbebas dari masuk angin dan juga batuk yang mungkin saat ini sedang Anda derita. Oke sahabat, kiranya sampai di sini dulu info tentang manfaat dari bawang putih. Selamat mencoba dan mudah-mudahan bermanfaat. Tekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, serta share video ini pada beberapa teman dan juga saudara-saudara Anda, agar semakin banyak lagi orang yang mengerti tentang manfaat dari bawang putih untuk menyembuhkan batuk dan juga masuk angin. Akhir kata saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda, dan jangan lupa untuk selalu menantikan video-video terbaru dari kami. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.